laeng aginawa ngem di proteksyon dagiti mannalon ken naprogreso nga apit ti ipaay ti proposed House Bill number 6514 wenno ti Agri-Boost Bill. Lungalong daytoy the Abra Lone District Representative J.B. Bernos ken Solid North Party List Representative Ching Bernos amang obliga ti panakaestablisar ti Provincial Agro-Processing Center wenno PAPC iti kada probinsya amang akomodar kadagiti apit nga irik, mais, kape ken root crops. Babaen iti daytoy, mariklikan ti panakadadael dagiti apit dagiti mannalon, agagangay a mapaspasamak gapoy ti kinakurang ti pangidulinan. When you say agro-processing, it involves post-harvest, processing, and of course, storage. So, dahito iti may isang value-adding pipe. Example ko J bagay niya. No, ang gagapas tayo, panahon ti pa nagtutudo. Itata, awan ti pagbilagan tayo. So, ngumisip na ganyan magapas ng pagay. Ngayon, no, at ito yun, ang problema, mabalin tayo nga iservet dito yung agro-processing center. Tanda mo na ganyan mechanical drying facilities na naka-establish na yan through the agro-processing. Kung majimangga na the overproduction tayo, vegetables, through this agro-processing center, mai-process tayo na ito. When may storage tayo, to orahin tayo hingga na ag-normalize ti presyo. Iti may sa ektarya amulmulaan ni Tatay Ray ti pagay, ti kalsada ti agserserbi a pagibilagan na kadagiti maapit na nga irik. Maipamindwa a maibilag dagitoy, ngimno agtudo, awan pangilinungan na, no di iti panangisako ken panangabong latan. Numabasa, ad-adaman a bumaba ti presyo, keno bilang agbalin alinteg ti Agri-Boost Bill, dakkel at tulong daytoy kadagiti pada na amannalon. Kulong dayayin na kung kami magbilagan. So nga may atlaw na yan. Kasi siyempre kanyami ka no ado ti nalawa ti talon mi kadado ti talon ti mi agtangdang kami magbilag pa. Iti probinsya 25,000 hectares ti physical area ang mamulmulaan ti pagay wenno pa kay batugan ti 4 metric tons kada ektarya. Iti agdama 16% ti lost production iti pagilyan, seknan ti rice production, ken kabayalan nanday toy, apunuan nagiti imported rice. Babaen iti bill, malimitaran pa iti middleman, ken posible ang ma-regulate dagiti presyo. Farmers produce to the processing center. So nga, DJ middleman, numanuman nga kapatungan ito nga layer ti middleman, ma-minimize, malimit. So nga, dakkel ti benepisyo kadagiti mannalo na direkta nga giant ti gumatang, kung kasta magdakkel nga benepisyo kadagiti consumers. So nga, tahan unay ang umato mo, di presyo na. So, it will be favorable both on the side of the farmers and the consumers. No, it will include it will cover the marketing side. Then there will be a regulatory policy on the farm gate price ngahan nga malugi di farmer. Maliklikan pa iti nangato agastos iti transportasyon ken mabalinton nga ikonsidera ti rice exportation. Mairaman to ti PAPC board ti dua a representative manipod mannalon, provincial ken regional agriculturist ken representative manipod pribado a sektor. Imo nanti daytoy kun nati upag ang aprobaranan ti panakaipatakder ti Rice Processing Center Project akalikawom ti gobyerno probinsyal. Madaman ti panang birokda ti lote apakaipatakderan na. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.